Ndo livhuwa u bva nḓuni dza khasho Captain SABC Livhu Online TV hu tevhela ṱhoho dza mafhungo. Mafhungo a pfarelo Joy Makhokha. Tshivenḓa tshi ri tshi tshi zwi amba tsha ri ṋawa ri ḽa ri vhanzhi, fhedzi u zwimbela zwi a ṱalula. Hezwi ndi nga murahu ha musi lushaka lu tshi khou bva mulomo kana u khomentha nga nḓila dzo fhambananaho kha Facebook nga tshinepe tsha musi Maḓadzhe Livhuwani a tshi khou ḓodza Jane mapfura. Makhokha o rumela mulaedza wo thoma he a ḓo sumbedzisa uri hu si kale vhewe Nḓoguma no tou vha vhafunani, Livhuwani a fhumula. A dovha hafhu a vhuya a ri zwa zwino ni nga vha ni tshi khou kuvha zwiambaro zwa nga ngomu zwa Jane a fhumula. A mbo ḓi vhuya nga mpunḓu a sumbedzisa uri zwivhuya ni khou zwi ita ro hangwa na zwa u feika lufu lwa miaṋu. Afho ndi he mafhungo a takuwa hone. Kha vha dzule vho tielela minete i ḓaho mafhungo nga vhuḓalo ri khou vhuya nao.